E dia 31 di maart, Departamento di Impuesto a saca un cobransa pa profesionalnan, un asina yama voorlopige aanslag di e winstbelasting 2014. Esaki ta pa empresanan cu por ehempel ta NV. Nan a ricibi un cobransa cu ta basa riba un calculacion di e ganashi cu e Departamento di Impuesto ta kere cu e negoshi lo genera. Empresanan aki, segun cifranan di pasado, nos ta wak si nan ta genera ganashi. Y si esey ta e caso, e ora Departamento di Impuesto ta traha un batch di un grupo di cliente cu ta bin na remarke pa haya un cobransa provisional. Esey ta pa diferente motibo. Uno, e ta un situacion caminda cu e cliente e ora ta haya chance pa planea miho su gastonan mensual, pa motibo cu una bes cu e haya e cobransa, e ora e e ta e ley ta permiti'e paga e suma di e cobransa den mes tanto luna cu ta resta di e aña, ke men e cobransa sali na maart, e cliente ta haya nuebe luna pa e haci e pago di e cobransa. Pero e e cliente e ora por plania su gastonan miho y tambe e sa cu e e pagando riba e cobransa aki e ta e ta un pago delanta riba su cobransa definitivo. Awe mañan ke haya su cobransa definitivo di windbelasting 2014 e sa caba cu ya el a paga un gran parti. Hecho ta cu e cobransa definitivo ta duna un espacio di solamente 2 luna pa cumpli cu e suma stipula pa e Departamento di Impuesto. Esaki por ta un peso financiero grandi pa cualkier compania y p'esey ta recomendabel pa cumpli cu e areglo temporario mientras tanto. Nan di aña of di aña 2014 cu fecha di 31 di maart 2014, esey ta significa cu e cliente tin 9 luna pa su pago y awor cu nan 30 di juni ta bay yega y esey ta significa cu e cliente lo mester tin 3 di 9 parti di cobransa ey paga. Pasobra 31 di maart ta e fecha, dus e prome termino a caduca 30 di april y di 2 te 31 di mei y asina cada fin di luna un termino di pago ta caduca y awor cu nan 30 di juni e di 3 termino di pago ta caduca. Y p'esey mi kier haci un apelacion na e clientenan cu a ricibi un cobransa provisional di winstbelasting pa nan cumpli cu e terminonan aki, tene cuenta cu cada termino di pago ta caduca fin di luna y ta importante pa keda cumpli manera cu e ta skirbi mes riba e cobransa y asina e cliente ta evita di haya un aanmaning y ta evita di paga interes ariba e suma aki. Si acaso e gerencia di compania di NV no ta di acuerdo cu e suma, como cliente nan tin derecho pa entrega un carta di obhecion. Cu un bon argumento, inspeccion ta evalua si tin espacio pa oportunidad di ahusta e cobransa na uno mas husto.